Shvngbe kaq svng pàmvrá dini gvray mungkà cv̀nshìlv́m rvtø̀ taqkèní jø̀mcìrì kaq svng shà dvzv̄n mvyø̀nge. Roma lèga 8 tut 28 ciq yv́ng vrá gvray kaq shúngshì nø angí vjø̀l yv́ngà we gvcì nøt svng cv̄nò nø vgōshaqrì nøngmaq dvpvt nø pàn vrv̀m í dètán nø shvla we wá lúnì lòng dø gvrayí v́n dèzv́rò lòng svng nøngmaqí sháìe. Hebrú lèga 6 tut 19 ciq yv́ng nøt vlǿmrà yalòng mv̀ng nø nøngmaq dùngnøt mvshø̀n dvpvt ngàng we vdø̀nshìlv́m hwiraq èíāìe. Vrá dvkøt laq tuq vdùng rv́m mv̀ng vl we jejú yv́ng høq gong nø zø̀mshì lúnò we íe. Dini gvray mungkà tá lúnì we shvngbe kaq svng gvray í laq èmv̄nnøng. Ngà bìng nø Cecilia Vtvm ínge.